¿Esto llaman fusil? Palos con hierro, y encima sin bayoneta bien puesta. Cruzaremos este país como un desfile, sin gastar pólvora. El oficial francés sonrió con desprecio. Tiró al suelo un cartucho español que había recogido y lo aplastó con la bota brillante. A su espalda, una columna con mochilas rígidas y casacas impecables avanzaba confiada, como si la península fuera un mapa liso. Nadie cerca de aquel camino veía todavía la factura completa. Pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y cada paso prometido sin pelea se iba a cerrar con plomo. Cambiemos de encuadre. Al otro lado del olivar, manos curtidas revisaban llaves viejas con aceite negro. Un cañón de bronce corto descansaba camuflado con mantas y ramas. Y unas cuerdas tensas unían muros de piedra con carros volcados. Respiraciones medidas, nudillos apretados, ojos sin parpadeo. Ningún grito, ninguna prisa. Solo el peso del aire y el olor terroso de aceituna machacada, esperando a que el sol subiera un dedo más. Llevaban semanas diciendo que España iba a doblarse, que la marcha hasta el mar sería cuestión de días, que las villas abrirían sus puertas sin resistencia. Venían de arrasar en otros mapas y confundieron los caminos con alfombras. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse en el sitio menos previsto. Los españoles habían clavado estacas en el vado, habían arrastrado un tronco pesado hasta tapar una curva ciega, habían hundido sacos de arena en la orilla para disimular dos bocas de fuego viejas, feas, que olían a grasa rancia y a pólvora húmeda. Un chaval con sombrero de ala rota se pasó la lengua por los labios secos. Otra mujer acercó una cazoleta con carbones encendidos al cordel de mecha. El humo se pegó en la garganta y supo a metal. Nadie habló de gloria, solo de aguantar. La columna enemiga llegó con tambores finos, pasando revista a las sombras, y lo primero que escucharon al salir de la curva no fue un golpe de honor, sino el ronco bramido de hierro viejo escupiendo metralla. El choque fue brutal y sin poesía. Una nube marrón levantada por tierra seca, un estampido que partió el aire, y los cascos de caballo resbalaron sobre grava suelta, mientras una lluvia de plomo grueso hacía vibrar las aceras del camino. El río, manso en apariencia, devolvió ecos de gritos en francés, órdenes perdidas por el viento caliente. El primer pelotón se desordenó buscando cobertura donde no había, y el oficial de la sonrisa gastó su primera mirada seria en meses. En la orilla, a ras de barro, un artillero con la camisa pegada al cuerpo volvió a empujar el tubo de bronce, las manos tiznadas, una vena latiéndole en el cuello como un tambor primitivo. De la arboleda, mosquetes sin brillo clavaron sus bocas y soltaron fuego a media distancia. La pólvora raspó gargantas, dejó gusto amargo, y el olor se quedó prendido en la ropa como un tatuaje. Los carros volcados con mantas fueron muralla y trampa. Cada paso prometido sin pelear se perdió entre piedras, humo y barro caliente. No fue una emboscada bonita, fue eficaz y sucia. Un caballo panza arriba, el estandarte caído con el asta rota, un tambor francés rebotando cuesta abajo hasta hundirse en charcos de arcilla. Lo que había sido suficiencia se volvió cuellos girando hacia atrás, buscando órdenes. Dentro del matorral, los españoles cambiaron mecha con dedos resbaladizos, contaron bajo el aliento, y volvieron a disparar. Un viejo abrió un costal de balines que olían a herrumbre y los hizo correr por la palma en una taza de lata. Contó 3, llenó el cañón, apretó el retaco con rabia contenida. La segunda descarga pegó a los franceses contra su propia disciplina. El humo se hizo más espeso, picó los ojos, y algunos soltaron la culata para frotarse. ¿Cruzarán sin pelear? La respuesta fue un eco sordo de plomo en las costillas. Los que no cayeron retrocedieron paso a paso, con el agua a la pantorrilla, dejando atrás mochilas, gorras y promesas. Cuando la línea se descompuso, llegó el miedo, esa sombra que no entiende de banderas. Un suboficial gritó por refuerzos mirando hacia la curva de donde habían entrado, y solo encontró polvo suspendido y la sensación de que las hojas miraban. Los españoles no avanzaron corriendo, no se perdieron en la euforia. Rehicieron la mecha, secaron llaves con el pañuelo, empujaron de nuevo el tubo con los hombros tensos. Un chasquido seco avisó de un pedernal terco, y un palmoteo de bienvenida vino del arbolado.
estaban listos. En horas, la promesa de desfile era una fila desordenada bajando al agua para cruzar de vuelta, botas llenas, los labios cuarteados suplicando un sorbo. El oficial de la bota limpia tropezó con una raíz y manchó de barro su orgullo. Al otro lado, un chico bajito con la gorra de visera torcida lo miró sin celebración y sostuvo la mira como quien sostiene una puerta. Ese día en ese vado aprendieron que en España los mapas se defienden a mordiscos. No fue un cuadro único. En otro camino, más arriba, cerca de un santuario donde las piedras respiraban frío, otra columna venía cantando. «Gente de Alpargata», dijeron. «¿Qué pueden hacer contra casacas azules?». Lo repitieron sonriendo mientras ajustaban las correas. Nadie en el valle sabía todavía que esa broma se iba a clavarles en las costillas. Lo que llamaron pueblo sin disciplina los iba a hacer dudar de su oficio. En la ladera, un chico golpeaba un tambor viejo con baquetas desiguales. El sonido rebotaba en las rocas y se multiplicaba. Parecía un batallón donde había 3 docenas. Manos católicas y campesinas, dedos con tierra en las uñas, apretaban gatillos de chispa, limpiaban bocas con trapos ásperos. El aire de pino olía a resina y humedad. La brisa traía el sabor de piedra húmeda, y los puestos de observación eran cortar la respiración y pegar la cara a la roca. Cuando el primer pelotón se acercó a la garganta, el suelo vibró con los tambores como si una multitud invisible anduviera detrás. Los franceses se miraron con una sonrisa cortada, esa que no admite preguntas pero tiene dudas debajo. Los miqueletes y paisanos no hicieron discursos. Esperaron a ver blanco en los ojos, a escuchar el hierro chocar contra hebillas. Entonces estalló la música de plomo. Las piedras devolvieron chispas, el eco hizo que el bosque pareciera lleno, y el enemigo calculó mal el tamaño del muro humano escondido. Un capitán gritó que eran miles, y no eran tantos, pero la decisión hacía bulto. Avanzaron un paso y chocaron con una fila que no estaba, un vacío que escupía fuego. Retrocedieron 2 y tropezaron con sus propias mochilas. Dejaron jarras, tiraron pan, y esa mañana de montaña supo a hierro y miedo. No volvieron a reír. En la ciudad de los puentes, otro general llegó con promesas apretadas en el puño. 2 días, y esas calles serán mías. Son mercados, no bastiones. Caminó sobre adoquines como quien pisa un suelo ya comprado. Lo acompañaron cañones con ruedas nuevas, uniformes corregidos, un manual de asedio bajo el brazo. Nadie en su tienda sabía que ese cálculo se iba a romper contra puertas con madera chamuscada y manos que no soltarían la bandera. Dentro, España preparó una ciudad de espinas, balcones tapiados, muebles clavados en portales, sacos de harina convertidos en muros, ollas con aceite negro calentando sobre brasas. El olor dulce de la fruta podrida se mezclaba con el amargo de la pólvora, y las campanas reventaron su bronce llamando a silencio. Una mujer, la falda recogida, limpió el sudor con el antebrazo antes de arrimar la mecha a un cañón corto alzado sobre una carreta. Los ojos brillaron, no de miedo, sino de resolución práctica. El primer asalto francés fue una coreografía rota por una ciudad que ya no quería bailar. Entraron en fila, buscando líneas rectas, y encontraron pasillos quebrados, agujeros en paredes que daba a patios con trapos tendidos convertidos en cortinas de humo. Las piezas de artillería escondidas en esquinas escupieron fuego a quemarropa. Las piedras supuraron astillas, y los cuerpos chocaron con carros, con puertas claveteadas, con la terquedad de los que no tenían otro lugar al que ir. Las tejas se convirtieron en cuchillas al caer desde los balcones. Los clavos viejos fueron metralla dentro de un puchero convertido en granada. El humo les quemaba los ojos a todos, y aún así nadie soltó su puesto. Se escucharon gritos extranjeros pidiendo escaleras, y del otro lado contestó una salva compacta como un golpe seco de maza. El general que dijo 2 días dejó de marcar tiempo con el bastón. Ya no se reía. No lejos, otra plaza menor aguantaba cercos, nombres tallados en piedra, hambre en los estómagos y pólvora en las manos. Se rendirán de hambre, repitieron los de fuera. ¿Para qué gastar hombres? Esas voces confiadas no sabían el precio de esa frase. Lo que llamaron paciencia iba a ser su desgaste. En las iglesias sacaron bancos para reforzar portales,
En los claustros se apiló tierra en costales. En las cocinas se contaron granos como si fueran proyectiles. Un capellán arrimó hombro para mover un cureñón. Un herrero martilló un eje con apenas luz. Una niña llevó agua con las manos temblando y aún así no derramó. Cuando la línea enemiga probó abrir brecha, la ciudad respondió con salidas cortas, cuchillos, puntas de lanza, piedras envueltas en trapos para no cortar la mano al lanzar. La enfermedad mordió a los sitiadores. Las marismas se hicieron aliadas, y cada amanecer traía un sonido. Madera crujida en las estacadas de fuera. La plaza, rota pero entera, siguió en pie. A la costa llegó otro ejército con promesas de rapidez. Despejaremos las puertas de esta ciudad y seguiremos sin parar. Hablaron de cadenas viejas y de muros inútiles. Lo que llamaron antiquísimo iba a darles la vuelta. El camino a la ciudad se tapó con carros de paja rociados de agua para aguantar chispa, con barriles de piedra, con cadenas gruesas cruzando las calles como raíces de hierro. En la puerta, un artillero español pasó la mano por la cureña como quien acaricia un animal viejo. Los cañones, algunos con boca abollada, olían a metal quemado. Los milicianos sostuvieron mosquetes que pesaban demasiado, se escocieron los hombros y no dejaron caer la culata. Cuando los invasores subieron con escalas limpias, la respuesta fue una nube que rascó el cielo bajo. Fuego, humo, gritos, ejes rechinando. Los jinetes buscaron vueltas y encontraron callejones estrechos donde los caballos resbalaban en grava húmeda. Hubo retirada breve, pedido de refuerzos, y por encima de esa súplica, la voz callada de una ciudad que decidió no abrir. Lejos de las plazas mayores, en caminos que no aparecen en los mapas de salón, otro tipo de guerra cerró pasos que algunos consideraban menores. Bandoleros, decían con sorna, gente de monte que se asusta con un sable. Esa risa tenía fecha de caducidad. En el desfiladero, cuerdas tensadas entre pinos, piedras colocadas a mano esperando un empujón, un burro atado para que rebuznara a la hora convenida, y hombres sin uniforme con las manos llenas de cicatrices. El convoy enemigo subió confiado, sin exploradores a distancia, contando sacos de harina como si fueran suyos. El primer carro se detuvo por una rueda falsa que crujió más de la cuenta. Ese crujido fue campana. Desde arriba cayó la piedra redonda. Detrás un río pequeño desviado con palas la noche anterior soltó su fuerza contenida y empapó pólvora y orgullo. La distancia se redujo a 8 pasos. En esa medida, la navaja manda. Se oyó el chasquido de hojas saliendo de bolsillos con un sonido que pone la piel dura. No hubo discursos. Hubo decisión. Y los sacos cambiaron de dueño. Más al norte, la lluvia dejó el barro como sopa espesa y el viento cortó la cara. El tiempo es nuestro aliado, dijeron los invasores. El tiempo se puso del lado de quien conoce el monte. En la sierra, fogatas mínimas que apenas daban luz, mechas guardadas dentro de latas para mantenerlas secas, botas colgadas boca abajo para no empapar la única suela. La respiración hacía humo en la noche, y ese humo había que esconderlo como si fuera oro. Cuando la columna enemiga intentó seguir el paso de los puertos, encontró nieve pisada con intención de engañar, marcas falsas, y en la curva estrecha un tronco que no cayó por accidente. El golpe fue sordo, el crujido de madera contra carne. La pólvora mojada del invasor fue silencio. La pólvora guardada en seco del español fue trueno corto. A media mañana llegaron a la conclusión correcta, que ese paso no se cruzaba sin pedir permiso, y aquí nadie iba a darlo. En una ciudad del sur, rodeada de marismas, los que habían proyectado banquetes dentro de las murallas terminaron comiendo prisa fuera. 1 mes, y ese puerto cae, dijeron, como si el agua obedeciera orden. Esa frase llegó a los puestos españoles y se convirtió en un compromiso inverso, aguantar hasta que la lengua supiera a sal y a hierro. Las baterías costeras se alzaron como dientes. Las troneras eran bocas negras que humeaban con cada ola. La isla cercana se volvió un muro flexible, una trinchera sobre agua. Mensajeros cruzaron canales con barcas planas. El estero fue aliado y laberinto. El viento trajo humedad que se pegó a la piel y al corazón. Cada intento de apretar el cerco devolvía astillas de barco y trajes embarrados. Los que querían brindar dentro se quedaron contando días fuera.
con la carne del brazo enrojecida por el salitre y el orgullo curado en vinagre. Al fin del ciclo, cuando intentaron volver por donde decían que habían entrado sin ruido, un cerro junto a un río les negó el paso como si un puño invisible les cerrara el camino. «No nos detendrán», dijeron, pero enfrente había españoles con capotes mojados, fusiles que olían a metal caliente y un silencio que cortaba. La lluvia cayó sin pausa. Cada gota fue un golpe en el cuello. El barro se metió por las vueltas de la bota y pesó. Al primer intento, el fuego español fue compacto, como un telón. Al segundo, la bayoneta encontró madera en vez de carne, estacas escondidas, artesanas, puestas por manos que sabían dónde. En la cresta, una bandera con el rojo húmedo no se inclinó. La contra llegó sin gritar, a paso firme, y empujó al invasor hacia el río. El agua, fría y marrón, se tragó botas, maldiciones, y el sueño de cruzar como si nada. No siempre venían del norte. Hubo una vez que el mar trajo ruido inglés a una muralla de granito y gaviotas. Una ciudad de mujeres y clérigos. Se burlaron desde las cubiertas. Tomaremos agua y seguiremos. Esa frase se quedó flotando en la bahía como un desafío de vidrio. En las callejas, los españoles apretaron los dientes, cavaron a toda prisa, voltearon carros en esquinas donde el viento muerde. Una campana golpeó el aire con bronca, y el puerto se volvió un puño. Cuando desembarcaron con paso seguro, la piedra se les hizo resbaladiza. Los cañones desde la muralla hablaron con voz grave, y las mujeres no se escondieron. Hubo quien cargó mecha, quien acercó pólvora, quien gritó un «aquí», que cortó el humo. Las banderas con cruces volvieron a las barcas arrugadas, con agujeros nuevos. Los que prometieron pasar sin pelear se fueron contando los muertos, y esa ciudad pequeña se agrandó para siempre. Otra vez intentaron la costa de arena, con tiendas impecables y discursos sobre disciplina. Los españoles no saben sostener un desembarco, aseguraron, y los oficiales brindaron mirando hacia la playa. Lo que llamaron juego iba a ser pared. La orilla se cubrió de estacas, chozas vaciadas se convirtieron en nidos de tiro, y las salinas enseñaron a esconderse a quien ya sabía. Cuando la marea los dejó clavados, silencios de tierra respondieron con plomo y sal. La llanura engañosa se volvió zanja. Los juncos escondieron ojos, y el primer batallón se encontró con un muro que no percibió desde el barco. Hubo pasos de retirada que hundieron espuelas, hubo órdenes perdidas en el viento, hubo vergüenza confundida con cansancio. Aquella playa no fue paseo, fue un recordatorio. Regresando al interior, la promesa de cruzar por grandes caminos dejó marcas en la piedra. Las ventas nos servirán de cuartel sin resistencia, decían, creyendo que la ruta era suya. Esas ventas se volvieron hornos donde se templó una respuesta. En una de ellas, la puerta ennegrecida por humo mostraba clavos largos como dientes. Dentro, harapos colgados en cuerda escondían sombras con mosquetes cortos. La bota extranjera empujó y vio mesas sin gente, jarras vacías, suelo aceitoso. No sabía que el aceite estaba allí para hacerlos caer. En cuanto cruzaron el umbral, la madera gimió y la grava de la chimenea soltó polvo. El tiro a 3 metros fue un trueno contenido. El olor a vino rancio y pólvora se pegó a las paredes como piel. Salieron tropezando, y fuera los esperaba un patio con puertas bajas y ojos dentro. La ruta no era suya. El país se les cerraba con uñas y dientes. En una villa de cereal, la conversación fue parecida. «No habrá quien se plante frente a nosotros», dijo el oficial sobre un mapa manchado de grasa. «Estos son campos, no fortines». Semanas de brillar botas no los prepararon para surcos convertidos en trincheras, para fajos de espigas haciendo pared, para aperos clavados como defensas. Los campesinos, con la camisa pegada al lomo y la piel sin afeitar, sabían dónde pisar. Un niño señaló una vieja acequia, un abuelo la tapó con paja, y por ahí entraron los cascos seguros de su marcha. La pata se hundió, la orden se cortó a medio camino, y el pelotón se deshizo en barro. Desde el pajar, un fogonazo, desde la era, otro. Los pasos de desfile se hicieron remos en fango. Cruzar sin pelear, decían. En aquella llanura pequeña, cada metro se cobró un precio. Hubo quien dijo que las sierras eran suyas por altura.
Arriba del todo, nadie sube, presumían, señalando un collado como si fuera una escalera privada. Lo que no imaginaron fue la tenacidad que sube cuando no tiene otro lugar. Una columna española de rostros cenicientos, con mantas mojadas a la espalda, subió por veredas de cabra, clavando dedos en grietas de roca, arrastrando un cañón pequeño con cuerdas que se clavaban en la carne. Los franceses montaron un puesto confiado junto a un peñasco. Cuando amaneció, vieron el cañoncito asomar detrás de una trenza de ramas, con una boca fea que olía a carbón. El primer disparo les enseñó que arriba también vive gente. La cresta cambió de dueño con manos sucias y sangre seca en las uñas, y el camino quedó cerrado por gravedad y por vergüenza. En otra jornada, el invasor calculó que el río sería amigo. Lo cruzamos por el puente y seguimos. No hay quien nos pare. Hablaron como si el agua tuviera obediencia, pero el puente tenía maderas flojas elegidas, clavos medio sacados, sogas preparadas para tirar en el momento exacto. Cuando la mitad de la columna estaba encima, el tablazón gritó. 2 vigas cayeron, y el hueco hizo su trabajo. No hubo tiempo para formaciones perfectas, solo para brazos que nadaban entre equipo pesado. Desde la margen, mosquetes españoles respiraron fuego. El viento húmedo les pegó la ropa, y aún así, sostuvieron. El agua tragó juramentos extranjeros, devolvió cuerpos arrastrados, y el puente se volvió un recordatorio de que en España hasta la carpintería se organiza para resistir. Los caminos polvorientos de la meseta vieron otros intentos. La llanura es amiga de los que marchan, decían. No hay dónde esconderse. Esa frase ignoró las ondulaciones, los barbechos, las pequeñas hondonadas donde cabe una escuadra sin que el cielo lo note. Los españoles eligieron un recodo entre 2 lomas, tendieron mantas sobre espinos para ocultar metal, cubrieron brillos con barro. Un pastor prestó su zurrón y dentro viajó la pólvora seca. El calor hizo temblar el aire, el horizonte bailó, y cuando la columna ocupó el centro del terreno, la línea de fuego apareció como un borde de cuchillo. La descarga no fue única, fue escalonada, paciencia de reloj. La respuesta enemiga fue errática, cegada por el sol y por el susto de que la nada dispara. Cruzar sin pelear parecía lejos. A la sombra de un viñedo, otro oficial abrió una botella como quien inaugura un camino. Brindemos. A la tarde estaremos al otro lado. El corcho voló y un juramento se derramó junto al vino. Lo que llamaron ruta corta iba a clavarse en la lengua como espina. Entre cepas recias, los españoles habían colocado cordeles a la altura de la rodilla. Habían cavado hoyos pequeños que se tragaban un pie y parte del equilibrio. Cuando avanzaron entre hileras, las hojas los escondieron de su propia vista. Un disparo a 2 varas, otro a 4, una patada a la bota para soltarla del barro, y el viñedo se volvió zanja. Las manos tocaron uvas pisadas que olían dulce, mezcladas con metal de pólvora. Se les pegó a las manos y al orgullo. Nadie cruzó esa tarde. Al cabo de meses de intentos rotos, el invasor empezó a hablar bajito en sus propias tiendas. Las risas se hicieron raras, los mapas se arrugaron en manos sudadas. Piden refuerzos, dijeron algunos. Piden permiso otros. En las fogatas, el humo ya no subía en línea recta. Mientras tanto, en las casas y en los cuarteles de fortuna, los españoles dormían poco, comían menos y sostenían. Las camisas olían a humo constante. Los dedos llevaban marcas moradas de apretar madera, y la espalda recordaba cada carro empujado, cada muro levantado deprisa. En las paredes, manchas negras de hollín dibujaban historias sin palabras. En el suelo, huellas de botas se superponían a pies descalzos. No era una foto bonita, era una postura firme. El mensaje flotaba sin voz. Prometisteis pasar sin pelear, y aquí cada esquina os cobra peaje. Hubo días de retirada enemiga envueltos en un silencio extraño, las mochilas más ligeras, los ojos más abiertos. No es cobardía, repliegue, se decían, pero el suelo, que había oído tantas promesas, no perdona ironías. En uno de esos retrocesos, un puente de piedra con manchas de humedad se presentó como última esperanza de paso. El rumor llegó a los pueblos cercanos. Van a cruzar por allí. Los españoles colocaron 2 piezas en una huerta, escondidas bajo mantas de saco.
El primer estampido rompió el aire cuando el enemigo cargaba alto. Se vieron soldados girar sobre sí mismos, cañones rebotar como carros, jinetes quedarse sin caballo en un segundo. El agua debajo recibió botas gastadas. La orilla se volvió un rimero de hierro inútil. El repliegue se convirtió en fuga. En los montes del oeste dijeron: «A ese puerto llegaremos en 2 días». No contaban con que el barro del primer día se hace muro en el segundo. Las sendas se cerraron con ramas vivas plantadas a contramano. Las piedras se untaron con agua para engañar la vista. Las peñas pequeñas se colocaron donde el tobillo pierde fe. Un grupo de paisanos se repartió la noche. A la hora acordada, cada uno empujó su piedra con el peso de la espalda y la rabia medida. La avalancha no fue grande, fue suficiente. La columna tropezó con la geografía fabricada por manos anónimas. A la mañana siguiente, el parte enemigo cambió el verbo. Ya no cruzaban, buscaban otro camino. Ese detalle lo entendió bien la sierra. Aquí no pasáis. En un pueblo blanco de cal, las paredes despedían un olor limpio que contrastaba con la suciedad de la guerra. «Bonitas casas», se burló un visitante armado. «Me haré la foto en el balcón». Pero las puertas tenían por dentro barras cruzadas y los patios eran trampas con pozos cubiertos por tabla. Cuando entraron confiados, la primera tabla cedió, la pierna se hundió, el grito rompió la plaza en 2. Desde el corredor superior, un fogonazo cortó el aire. Una maceta de geranios se hizo polvo sobre un casco brillante. Un perro ladró, no por miedo, por aviso. Las cuerdas que sostenían las contraventanas se soltaron y golpearon narices de quienes nunca imaginaban pelear en una sala de estar. Salieron como pudieron, sin bravuconadas. La cal siguió blanca, pero desde entonces olía un poco a pólvora. La memoria se alimenta de imágenes y de ruidos. Los invasores, que habían llegado prometiendo un paseo, empezaron a soñar con tambores que sonaban muchos cuando eran pocos, con ollas que explotaban, con quietudes que escondían puntería. España, que parecía hecha de puertas abiertas a cambio de nada, se mostró como un rumor continuo de resistencia. Las manos se endurecieron un poco más, las ciudades aprendieron a taparse, los campos a convertirse en emboscada, las iglesias a oler a pólvora sin perder la vela. Cada anécdota se volvió una enseñanza. Lo que al principio fue sorpresa para el extraño se hizo costumbre. Aquí no hay paso libre. Una noche fría, el invasor encendió hogueras pequeñas y habló de «mañana salimos». El mapa mostraba una línea que cruzaba un puerto como si fuera un trazo sin relieve. Nadie dijo en voz alta que los últimos tramos siempre pesan más. Estaban cansados, y el cansancio hace soñadores a los soldados. Imaginaban vino, imaginaban camas, imaginaban una tierra que finalmente se rendía. Pero al alba apareció una hilera de sombras en el filo de la loma, quietas, con el viento pegándoles la ropa al cuerpo. No eran tantas, pero estaban decididas. El primer disparo fue un golpe seco en el estómago enemigo. La montaña devolvió el eco como si fuera multitud. Hubo dudas, y donde hay dudas, el suelo tiembla. Se quedaron sin mañana fácil. Los jinetes, que habían prometido abrir camino con velocidad, encontraron trampas para cascos. Los caballos harán el trabajo, decían. El trabajo lo hicieron las manos que clavaron estacas a distintas alturas, las piedras colocadas a un perfil donde el casco no pisa seguro, los hilos que asustaron animales con un toque, directo al nervio. Los corceles dudaron, los jinetes maldijeron, los mozos españoles de cuadra sonrieron por dentro. El primer salto salió bien, el segundo cayó en vacío, el tercero chocó contra madera que no cedió. Las lanzas se hicieron palos torpes, las espuelas mordieron aire. El polvo se mezcló con sudor, el sabor a metal volvió a la boca, y al final, el brillo de los cascos se fue perdiendo entre barro y humildad. A veces basta un puente, una calle y una esquina para contar toda una campaña. En una calle estrecha de un barrio viejo, la piedra estaba lisa como vidrio por siglos de pasos. «Aquí entraremos de uno y saldremos de 2 en 2», se rió un sargento extranjero. Lo que no vio fue el barril de harina agujereado arriba, esperando a ser empujado. Cuando pasó bajo el alero, la harina cayó como niebla blanca, cegó sin herir, preparó el terreno. La descarga que vino luego no fue vista, solo sentida.
El olor a pan se mezcló con pólvora y ese día la calle supo a sacrificio. Subieron pidiendo luz, bajaron buscando aire. La esquina se cerró como una boca que no perdona. Ahí entendieron que no hay pasillo seguro cuando la casa decide. Hubo jornadas de sol inmóvil, de moscas sobre heridas, de botas que no se rompen porque ya están rotas. No pueden aguantar así mucho, decían los que contaban días al otro lado del humo. Pero del lado español, la resistencia no era eslogan, era costumbre. En el borde de un canal, un soldado de leva sacó del bolsillo una virgen pequeña de madera, la apretó, respiró y puso otra mecha. A su lado, un compañero afiló una bayoneta que ya había visto más de lo tolerable. Se miraron sin decir nada. Sonó la orden, baja, y los cuerpos respondieron rectos, con los pies en barro, la pólvora húmeda peleando para encenderse. No retrocedieron. El sol siguió, implacable, y la línea también. En el filo de una tarde, un capitán enemigo llamó a su tambor, pidió silencio, y anunció que entrarían por la puerta grande, como corresponde a un ejército serio. La puerta, vista de cerca, era madera cansada con herrajes viejos. Vista por dentro, era otra cosa. Vigas cruzadas, piedras apiladas, aceite en el suelo, cuerdas atadas a ganchos por manos que sabían cuándo tirar. Cuando el ariete golpeó, la puerta devolvió un sonido hueco y no cedió. El segundo golpe resonó en la plaza como un latido. El tercero, más largo, se encontró con un muro que no tenía basa. Era gente. La puerta crujió, se abrió un palmo, y por la rendija entró un fuego tan cercano que olía a barba. El capitán dio un paso atrás. Por la pequeña, se atrevió a decir. Tampoco. En una ermita sobre una colina baldía, una bandera de tela gruesa soportó lluvia, sol y humo sin caer. Tiradla y nos ahorramos trabajo, bromeó un oficial mientras señalaba. No la tiraron. Subieron pensando que arriba no habría más que aire. Encontraron un pedazo de España con zurrones de harina, latas de sardina y un cañoncito absurdo. El primer disparo sonó como un insulto grave. Al segundo, un hombre bajó de rodillas con las manos en la cara. Al tercero, alguien pidió que pararan los tambores porque daban mala suerte. La ermita quedó detrás, pequeña e inalcanzable, como un faro en tierra fija. Abajo, las botas buscaban firmeza. Arriba, la bandera seguía prendida. A fuerza de golpes, el invasor cambió la frase. Ya no dijo, cruzaremos sin pelear. Empezó a hablar de seguridad de líneas, de coordinación de columnas. No importaron las palabras nuevas. El suelo les contestó igual. Cada intento encontró un obstáculo con rostro humano. Un viejo sacó de un arcón unas bolas de plomo que fueron de su abuelo. Un chaval aprendió a encender mecha con ojos cerrados. Una mujer cosió una bandera con manos que temblaban y luego dejaron de temblar. Esas pequeñas tareas sumaron una muralla. Los mapas del enemigo se llenaron de tachones. Y la promesa inicial, esa fanfarronada de desfile, se convirtió en un recuerdo que dolía de noche. En la última gran retirada, una fila de hombres cargados con todo lo que podían llevar dejó atrás carpas y pucheros. La lluvia les pegó como dedos fríos. «Caminad», dijo un jefe sin mirar atrás. Desde las colinas, España los miró irse sin hacer ruido. Hubo quien apretó más el fusil, quien aflojó la mecha, quien simplemente respiró hondo y dejó que el pecho bajara despacio. El camino, que al venir parecía recto, ahora tenía curvas nuevas. En cada una, el recuerdo de una emboscada, de un disparo, de una carrera cortada por un muro invisible. Un niño señaló la columna con el dedo y preguntó sin voz. Un viejo respondió con un gesto, el gesto de estar en pie. Los que volvieron a su casa después de haber prometido una marcha sin pelea, encontrarán en sus relatos un detalle que no podrán evitar. El ruido de un cañón viejo en una curva, el golpe de una puerta que no cedía, la sombra de un hombre con camisa rota que les apuntó desde un pajar. Entenderán tarde que aquí las piedras parecen mudas, pero guardan juramentos. Y que los caminos, que en los mapas son líneas, aquí tienen memoria. Cada pie extranjero que prometió cruzar sin sudar dejó una marca que aprendió el precio. España siguió en pie, con humo en los ojos, con el pecho cansado, con las manos ennegrecidas.
El invasor dejó de reír y se fue haciendo cuentas. Aquí no se entra gratis.